Este es un Scion. Está trabado el motor por causa de agua, que le entró agua por la admisión. Lo primero que le vamos a hacer es sacar las bobinas, luego las bujías, para que se libere la presión de agua que tiene adentro el motor. Hay que sacarle también el filtro de aire. Hay que succionar todo el agua que tiene en el intake. Antes de hacer todo eso hay que sacar el aceite y ponerle nuevo aceite con todo el filtro para que así gire bien. En este caso, si tienes una aspiradora, lo puedes utilizar, ¿sí?, para succionar el agua del intake.